Mo Sara Daw Ginwang Nmawk Jau aseng hta ndai April 16 kaw nna 20 ya shani du hkra, Jau Ginwang ting hte seng ai ramma dabang galaw wa sai re. Ndai dabang hte seng nna Ginwang up Wa Jau a yaw shada ai lam ni, bai nna dabang hta shanglawm nga ai ramma ni a akyu hkam la lu sai lam ni, ningmu ni hpe mada la yu ga. Ngai na mying gaw Wa Jau Paw Lahpai Awng dang na re, ya anhte Nmawk Ginwang up jau hku nna magam gun nga ai. Ya prat hta hkan nna ramma ni hpe shapan shalat ai n nga wa majaw, ndai ma ni, ramma ni kun dung hku kaw rai timung, tinang a makau grup yin, tinang a nawku hpung kata kaw rai timung, kaja wa tinang nungbaw lu ai, nungbaw kaja ni tai wa na matu yaw shada, dai rai majaw, nungbaw ngu ai a ningmu hpaw ya ai, ningmu hpaw sharin dabang rai nga ai. Lani mi aten, subject langai mi, sharin ga baw langai mi hpe, lani mi tup, lahkawng ya tup, dai hku la na chye hkra sharin ai. Dai majaw ramma ni gaw, chye ang ai hpe dai hku madat shalai n re sha, n chye chye hkra sharin ai majaw, grai mi dik ai. Sharin ga baw gaw yawng matsat dang re ai, makau grup yin hpe anhte gara hku hkang zing ra ai, ngu ai, ecology hte seng na Wa Sara Byin a matsun maroi, Laudato Si ngu ai hpe, anhte sharin hka jang. ကျွန်မနာမည်ကတော့ ဒေါ်ပန်ထွယ်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီမိုးမောက်ခန္ဓာမှာနေတာပေါ့နော်။ ပြုတ်ရည်ကဏ္ဍနဲ့ပြီးပါဝင်တာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မကတော့အသင်းတော်မှာ ဟိုပါပေါ့ လက်ထောက်ဓမ္မဆရာပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲဒီမှာလည်းပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ စင်ဒင်းစင်ကျတော့ ကျွန်မကဥက္ကဋ္ဌနေရာမှာတာဝန်ယူထားပါတယ်။ ဟုတ်။ သင်တန်းမှာလည်း နောက်ပြီးတော့ ဟိုပေါ့နော် သင်တန်းမှာလည်း တခြားတခြားတော့သင်တန်းမှာလည်း ကျမတို့ကအဲ့လိုပဲ သူတို့ခေါ်ရင် ကျမတို့ ဟိုပါပေါ့ ထမင်းချက်တယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျမတို့က ဒီ ကျမစင်ဒင်းစင်အနေနဲ့တော့ နာရေးမှာလည်းပေါ့နော်။ ကျမတို့တာဝန်ယူမှ ထမင်းချက်တယ်။ အမှတ်တရအနေနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင် တခြားဒီသင်တန်း ကျွန်တော်တက်ဖူးတဲ့သင်တန်းတွေ ဒီလောက်မပြည့်စုံဘူးပေါ့။ ဒီမှာ အားလုံးနော် အားလုံးအသေးစိတ်ပေါ့ အသေးစိတ်တတ်အောင်သင်ပေးတယ် လေ့လာခိုင်းတယ်ပေါ့ လက်တွေ့လည်းဆင်းခိုင်းတယ်။ အဲ့ဒါတွေက ကျွန်တော်အတွက် အမှတ်တရတွေပေါ့။ ဖာရာရေလီပေါ့။ ဖာရာရေလီကကျတော့ ယုံကြည်ခြင်းအကြောင်းပေါ့။ ယုံကြည်ခြင်းအကြောင်း အောင်ပြီးတော့ ဆရာမလက်နက်က သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့အကြောင်းသင်ကြားပေးတယ်။ ပြီးရင် ဖာရာစောဘီဟန်ကကျတော့ လူငယ်နော် လူငယ်နဲ့လက်ထပ်ခြင်း စက်ကာမင်တို့အကြောင်းတွေသင်ပေးတယ်။ ပြီးရင် Ten gaw i nang de chu ye bu zane ni i, tsing dan da da ni gaw, chi mi gaw du du du. Anhte isi hpung ni gaw na le, i ma ni mu shinggan ni mu n pru ga ngu na, i anhte shi hkring sa aten ni ma ni na matu mu, akyu rawng mu ga ngu na, ma ni na tingdan de seng ai yang gaw, ka hku mu da ya, anhte na mu da lam hku jang gaw, grai kaja ai ngu na mu da le, i anhte mu mau ramma ni gaw, ngu na e, lu achat ni grai nga le, dai hpe wa jau kaw na, bai hpring tsup ya n jaw, anhte mu, anhte ramma ni na matu, grai akyu rawng ai tingdan de.